White tigers po yan sir. Tatlo po yan sila. Si Snow White, si Ren, Jack! Jack! Yay! Jack! Good Joke boy, kami! Jack! Jokes! Yun na si Jack. Yun na siya. Good boy! Good driver! Kapatid po ni Sir. Laki na! White tigers po yan. White tigers. Wow! The pictures po. Selfie tayo sir. Selfie with the tigers. Wow! Ay, so po lapit. Ito sa camera. Wow! Ay, lucky. Jack. Ay, wala silang mga ngipin sa harap. Meron po yan madam, maliliit po. Ano yung tinakan niya? Oh, hindi ka Eh, naman. ma'am, lapit kayo madam. Lapit kayo.